one, Unboxing Nagaland te apni khan laga welcome janai ase. Aji laga episode te ami khan ki koribo? Redmi laga ekta notun phone, Redmi 13 5G phone tu ami khan unbox kori kena sabo. Etu laga specifications khan, look aro etu laga design tu kenika ase. First of all, moi apni ke ektu janai ase ki etu laga to budget phone te apni in case phone lobole mon thakile to 15,000 range te to Redmi 13 5G can be an option for you guys. Etu laga to predecessor phone to Redmi 12 5G phone asile. Etu to offline te one of the best phone asile. 5G phone etu bi one of the best phone hobole ase. Kile etu laga to features to moi apni ke janabo ki apni yate first of all thing apni yate 5030 mAh laga massive battery to pai jabo. 4 Gen 2 laga processor yate pai ase, 6.79 inch laga display pai ase, aro etu laga rate tu apni 13,999, that means 6 GB RAM, 120 GB internal memory apni 13,999, that means 14,000 rupees te apni etu phone tu Redmi 13 5G phone tu pai jabo. To Redmi 13 5G laga unboxing tu ami khan start koribo, apni ke dikhabo ki etu phone laga look tu keneka ase. This is the phone. This is Redmi 13 5G laga box, red color box ase. To etu ami khan unbox koribole ase, sabi apni Redmi 13 5G likhi na ase yate. And then chalo etu laga unboxing to ami khan start koribo. First of all thing yate ami khan sai ase ki India's most trusted brand yate likhi na ase, aro India's most valuable brand bi yate likhi na ase. To yate niche te ami khan sabo ki yate first ami khan ki pai ase, yate 4 Gen 2 laga processor di kena ase, 33 watt laga adapter apni yate support pai jabo, and then yate apni pai ase Hyper OS laga facility, and then yate apni pai jai ase 6.67 inch laga display, and yate apni wet period te bi apni etu phone tu use koribo paribo, aro yate Xiaomi Hyper OS bi yate di kena ase. Rear te toh 108 megapixel di kena ase and front te toh apni pai jabo 13 megapixel selfie camera. To etu khan portion toh sob likhi kena ase back side te apni pai jabo. And IMEI option bi yate likhi kena ase, that means unique identification number apni yate pai jabo. To etu ke ami khan unbox kuri kena sabo, etu la box laga bhitor te ami khan ki pai. To box khula piche te sabi yate ekta aro ekta chutu ekta box paise. Yate likhi kena ase Redmi. Aro box laga niche te sabi bhitor te apni sabo ki ekta transparent cover and ekta user manual guide to apni pai jabo. Etu sabi, etu user manual guide to apni bhal para poribi. Transparent cover laga niche te ami khan phone to pai jai ase. To etu phone to ami khan yate rakhi dibo. Etu piche te ami khan reveal koribo. Etu blue color edition ase. To etu phone ke ami khan piche te reveal koribole ase. To niche te ami khan aro sabo. To yate ami khan pai jai ase ekta cable, USB to Type C cable, fast cable ase, and then yate apni pai jabo ekta adapter, that is 33 watt la adapter, fast charging adapter apni pai jabo. Etu khan sob ke ami khan side te rakhi kene aro phone ke reveal koribole ase. To etu khan sob side te ami khan rakhi dibo, and then we will reveal the phone. This is the ultimate Redmi 13 5G phone, blue color edition. Moi etia unbox kuri ase, and then yate sabi apni duita camera apni back side te sabole pai ase, aro ekta ring light apni pai jai ase. Phone laga niche phale agar in case apni sai ase jodi yate apni speaker pai jabo, connecting port pai jabo, IR blaster yate dikhi ase, left hand side te sabi apni SIM slot dikhi ase, and upor phale to apni 3.5 mm jack pai jabo, aro etu heat distribution port to pai jai ase. Right hand side te apni volume up and down button aro power on and off button apni pai jabo. Sai loise, Redmi 13 5G blue color variant to moi unbox korise. To Redmi 5G etu sabi yate variant laga yate naam to likhi kena ase. Aro ekta bostu moi kobole pahorise, yate apni sabi yate ekta ring light di kena ase. In case apni messages ya to call apni miss korise jodi, to etu light to blink koribo and you can easily find out ki apni laga messages ya to call apni miss korise. To etu first thing moi etu phone ke on kori kena moi apni ke dikhai dibo. Yate apni sabi yate 6.79 inch laga display apni pai jai ase. Aro front te to apni punch hole display camera pai ase 13 megapixel laga. Back te apni duita camera di kena ase, 108 megapixel plus 2 megapixel. Aro etu to glass finishing di kena ase. Aro front te to glass finishing apni pai jai ase. To etu phone laga massive battery, 5030 mAh laga battery, 4 Gen 2 laga processor, aro fingerprint sensor to apni laga side te di kena ase. Aro Bluetooth to connectivity karone 5.4 Bluetooth yate apni pai jabo. Aro etu laga to watt, that adapter tu apni 33 watt laga adapter apni yate pai ase. Asle yate Xiaomi Hyper OS tu use kuri kena ase. That means itu phone tu multitasking karone bi apni use kuribo pare. To itu phone apni kenika lagise itu moike janai dibi. Redmi 13 5G phone aro itu laga look, specification aro itu laga price jana pisote apni itu phone lobole ase na nai. Aro itu phone tu etia Mamta Electronics and Ultra Dimapur te itu apni pai jabo. In case apni jodi Redmi 13 5G phone lobole mon thake to apni Mamta Electronics ya to Ultra Dimapur te apni ahi kene itu grab kuribo pare at the rate of 14,000 rupees only. MRP to 17,999 dikhi ase, hoile bi 6 GB 120 GB variant apni 10,000 rupees te pai jabo. So thank you guys for watching this video till the end. Enekai apni khan moi laga videos khan sai thakibi aru Unboxing Nagaland te apni khan ai thakibi aru videos sai thakibi. To apni khan in case new ase jodi to like aru subscribe kuribo na pahoribi aru moi laga channel te apni khan enika ashirwad di thakibi. To enika new new phone khan moi khan unbox kuribo, apni ke notun notun phone khan ke dikhai thakibo. Aru this is the ultimate Redmi 13 5G phone.